Is beag a bhí idir Ard Mhacha agus Contae Lú an tseachtain seo caite, fad is a chríochnaigh an cluiche idir Fear Manach agus an Mhí ar comhscór. Thuig na seaimpíní Tailteann Contae na Mí go mbeidís in iomaíocht sa chomórtas Mhig Uidhir, ach bhí cinniúint Ard Mhacha fós ina sheilbh acu. An éireodh leo an deis sin a thapú? Bhí Mac Dara Mac Donncha i mbun tráchtaireachta an choimhlint seo ó Roinn 2 den tSraith Allianz. Tá Blaine Hughes sa gcúl arís do Ard Mhacha agus captaen na foirne, Aidan Forker, ag imirt sa líne leathchúil ar chlé. I lár na páirce, Ben Crealey agus Ciarán Mackin agus chun tosaigh, coinnigh súil amach do Rory Grugan, Stefan Campbell agus Conor Turbitt. Maidir le Contae na Mí, Donal Keogan ag leanacht leis sa líne lánchúil agus Darragh Campion ag caitheamh geansaí uimhir 6. Sé Ronan Jones captaen na foirne i lár na páirce agus beidh siadsan ag coinneáil súil go mbeidh Eoin Frayne, Cian McBride agus Matthew Costello in ann aicsean a dhéanamh dóibh. Tráthnóna go deas anseo. Ard Mhacha. Contae na Mí anois ag teacht agus é, bhuel, tá brú ar chuile fhoireann i Roinn 2. Cuimhnigh ní raibh Corn na Mí ag imirt i gcomórtas Mhig Uidhir anuraidh ach bhuaigh siad Corn Tailteann so beidh siad ann i mbliana. Á, pas anseo, seans anois ar scór! Á, sleamhnaíonn sé an dearg-mhí-ádh air. Níl sé glanta fós, bhuel tá cúilín faighte. Tá cúilín faighte ag Aaron Lynch ach, á, bhí seans ar chúl. Ciceáilte trasna. Mí ag déanamh maith go leor anseo anois. Darragh Campion agus a liathróid ard. Ah, marc álainn ansin. Álainn ar fad. Cian McBride agus cúilín deas. Simplí. Daoine nach maith leo é, ach éifeachtach. Cúilín amháin eatarthu anseo anois agus coimhlint spéisiúil. Agus déarfadh go leor daoine go bhfuil brú ar Ard Mhacha corn a bhuachaint. Níl aon chorn buaite acu agus an bainisteoir tamall ann, John McGeeney. Mhaith anois ag teacht chun cinn. Aidan Forker, tá sí fós aige, an pas curtha amach aige. Sin an iarracht ansin agus í buailte go hálainn ag Conor O'Neill. Tá 2 chúilín idir na foirne anois. Foireann baile ar an ionsaí arís. Oisín Conaty anois an-ruathar ag Oisín. Tá sí fós aige. Bhfuil sé ag smaoineamh ar scór é féin? Tugann sé pas isteach. Seans ar chúl b'fhéidir agus tá an cúl scóráilte. Cúl scóráilte. Cian Ó Conbhail a d'aimsigh ar deireadh. Agus, bhuel, go tobann, beagán de bhearna idir na foirne anois. 5 chúilín le spáráil ag Ard Mhacha anseo. Tá siad ag gearradh thríd na cosantóirí sin ró-éasca agus bhfuil, ó, díreach thar an trasnán. Anois an cic saor taobh na láimhe clé. Casann sí isteach, tá sí ag titim i mbéal chúil. Ó, tá sleamhain ansin, tá cúl agus tá cúl! Agus Cian Mackey a d'aimsigh an ceann sin. Ach botún déanta ag an gcosantóir. Shleamhnaigh sí as a lámh agus nach bhfuil siad tar éis íoc go daor as. Cic saor isteach anois agus go tobann. Tá bearna an-mhór eatarthu anois. Tá an ciceáilte isteach sa taobh. Bhí tá scór ag teastáil uathu go dóite. Cúpla ceann. Ciceáilte trasna anois isteach chun cinn Donal Keogan. Siad ag coinneáil seilbhe, tá sé ag an bhfear lár páirce, Jack Flynn, Jack Flynn trasna. Seo an seans anois ag Eoin Frayne agus í buailte ag Frayne thar an trasnán. Beidh níos mó díobh sin uathu. Isteach sa spás. Ar lánluas. Teacht anseo, ah, ruathar iontach anseo, seans ar chúl! Cúilín ar deireadh. Bhí sé ag smaoineamh ar chúl, b'fhéidir. Agus rith an ráis leis an bhfoireann baile faoi láthair anseo anois. Pas álainn isteach sa spás, níl an marcáil rómhaith, bhfuil seans ar scór eile agus cúilín eile fós. Cassidy an t-am seo. Pas deas íseal ach arís imreoir fágtha leis féin. Tá siad ag oibriú na liathróide isteach. Agus ar deireadh, ciceáilte thar an trasnán. McConville. An-luas leis an ngluaiseacht seo ag Ard Mhacha. Beidh siad sásta le cúl, beidh siad sásta. Paddy Burns. Bhuel, beidh Kieran McGeeney sásta leis seo, cheapfainn. Isteach sa spás. Ah, tá sé sin tomhaiste go hálainn ag Oisín O'Neill. Álainn ar fad. Agus é díomách anseo do Colm O'Rourke. Difríocht scórála a bheith tábhachtach so más féidir leo aon rud a aimsiú chor ar bith anois. Jack O'Connor á bualadh isteach. Agus é, níl siad in ann spás a bhfuil ar deireadh, tá sé ciceáilte ag Dermot Moriarty. Corr-bhualadh bos fánach. Rory Grugan chun an ceann seo a bhualadh. Tá sé ciceáilte ard agus tá sé cruinn. Brat bán ardaithe. Is an fheadóg dheireanach séidte agus bua thar a bheith slachtmhar anseo ag Ard Mhacha.